Пу проектіңер чоохтап пир, хайдаң тӧреен, кем, хайди мыны ит парча. Ну, мин сизінчем, сірернің организация асхыр, я? Я, піс хаҷанох сағынғабыс ит саларға чииттерді, тадар чииттерді чыып аларға, андағ ит саларға улуғ курултайды. Вот, ну, пістің сыхпаан хаҷан-да, вот, тың тус полбаан, тың хайдағ-да оңдайлар сыхлағлааннар. Но пістің полған андағ вот, хайди чох, андағ цель, я, чтобы чыып аларға пістің пасчабыс чииттерді. Тадар чииттерді. Пасха-пасха аймахтардаң, пасха хоорайлардаң. Вот, чтобы пасчабыс, хаҷан чыып алабыс, анда хынғабыс, вот, танызыбалғаннар, чтобы пос-позына хабаслағлааннар анаң, чтобы хаҷан-да хайдағ-да сағыстар пос-позынаң ӱлескеннер, паза полғаннар хада пірге, вот, пасха, піске кил турлар чииттер, я, кем ол парар пасха хоорайға ӱгренерге, чтобы олар пілгеннер, кемнеге парарға, кемні-де танызыбалғаннар пір. Вот, кӧп кізі, вот, яхсы, чтобы килібіскеннер. Хызылчардаң, Новосибирсктең, Екатеринбургтаң, Москвадаң килібіскеннер, анаң Петербургтаң, то есть андағ улуғ паза аймахтардаң, широ аймахтаң килібіскеннер, Абаханнаң, Асхыс аймағынаң, Таштыптаң килібіскеннер чииттер. И вот пістің андағ улуғ сағыс полған. Иткебіс піс Аскизский форумды, анаң анда пістің кӧбізі полғаннар пістің асхырлар. А мында килібіскен ӱреністіг пасха-пасха чииттер, тоозы андағ аймахтаң. Кӧрін тур, что олар хынадылар позының чонны, что оларның пар хайдағ-да истіг сағыстар, что олар проекттер даже пар. Вот пістің ох бизнесте выступал даже чиит оол предприниматель, хайдағ хын тур хабазарға пістің тадар чииттерге, что финансировать, инвестировать оларға хын тур, оларның проекттарға. Вот хайдағ ӱреністіг. Паза андағ сағыс сығыбысхан. Казановкада идерге андағ лагерь палаларға, ну, вот, сӧбірелерге, чтобы олар 3 неделя чуртааннар, оларның тоғынғаннар ӱгретчілер тадар тілдең. И олар суласханнар, бары тадар тілдең ле суласханнар. И вот хайдағ олар, ну, вот, вот, хаҷан иди тоғынмаларлар и даже финансировать хын турлар андағ проекттер. Вот аның ӱчӱн піс хынғабыс ит саларға курултайды, чтобы андағ тӧріп парғаннар хайдағ-да яхсы проекттер, которые пістің чоныбысха, пістің тілге хабазарлар кӧдірілінерге. Я, вот, паза піс сағын тупсанаң, пасха чыл, 2019 чылда ит саларға съезд, пастағы съезд тадар чииттернің. Ол съездте піс ниме хын тупса ит саларға, чтоб пістің пасха-пасха чииттер килібіскеннер. Чыылызыбалғабыс. Ӱлгӱлерге піс кӧзітпегебіс, хайдағ пістің оңдайлар пар, хайди піс сағын тупса оларды решать, вот, пу оңдайларды. И анаң алыбаларға, я, пу проекттерді ба, таң ниме ол, и харазыбаларға чуртха, ну, чуртха тарап саларға. Чтоб олар тоғынғаннар, чтоб олар кізілерге хабасханнар. Вот, аның андағ сағыстаң хын тупса. Но чтобы съезд ит саларға, кирек пастағы этап, чтобы піс иң пастағы чыыбығабыс ол чииттерді, андағ активный чииттерді. И пу форумны піс ит салғабыс аның ӱчӱн, чтобы чииттерді активный чыыбаларға, ит саларға андағ тоғынҷаң группаны. Ол тоғынҷаң группадаң піс хада пасха-пасха аймахтардаң ползыннар, хоорайлардаң. Пір хада ит салғабыс пу съездті, улуғ съездті, хайда пістің пасха чииттер килерлер. И улуғ алғыс хынтым, я, чоохтирға, кӧбізі чииттер андағ истіг кӧріп, ырахтаң килгеннер, я, вот пеер пу Казановкаға, вот, Саха-Якутиядаң аш килгеннер, ӧнетін курултайға. Тадар хыстар. Хызылчардаң ӧнетін пеер килгеннер. Паза Новосибирсктең, Екатеринбургтаң, вот, Москвадаң килгеннер. Андағ ырах чирлердең килгеннер пеер, чтобы тадар позының чонын кӧріп аларға, чтобы хайдағ-да чоохтап пирерге, хайдағ-да сағыстар. И пу пис тегілек столда пис пасха-пасха направлениелерде чыығлапс хайдағ-да сағыстар истіг. Вот. И піс сағын тупс, это пу хайдағ-да малтам, я, вот, чтобы тек чарир пірдее ниме итпеске, а чарир ниме ол-да идерге, чарир хада тоғынарға, чарир пос-позына хабазарға, и вот пу андағ вот, чарир тик харазыбалғабыс андағ площадканы ит саларға. Айла, минің пурун тастазар мындағ сурығ. Ам хайдағ даа киректі идерге итсе, ахча кирек зе, пу хурғылдаң итчең ниме нимес чізе, хайдаң аны алчазар сірер? Піс грантты утпағабыс, піс сулазбағабыс, піс хын чоохтаабыс, піс хын тупс ит саларға съездті. Но съездке чоохтап турлар. ну, піс чоохтадыбыс, кирек вот ахча, пістің смета пар, хайдар им ол. Син аны кемнең даа чоохтасчазың, мин аны вот тӱптестір поларға сағынчам. Михаил Анатольевич Побызаковтаң. Аха, че, ол Михаил Анатольевич Побызаков пісті хабазады. И вот піс килдік, чоохтап, пістің андағ вот проект пар. Тадар чонға. Я, я, я. И ол чоохтап тур, че мин сірерге хабас пирем, смета пирдім, санаға, ол кӧр полады, и чоохтиды. Вот ол кӧр полған, что уғаа яхсы сағыс съездте ит салады. Но кирек ахча. Тек кічіҷек ахчаға ит полбассың аны. Аның ӱчӱн кирек улуғ ахча. Ну, кӧбірек ахча, я. Вот ол харазыбалар піске хабас пирерге, я, ит саларға. Пір сӧснең чоохтаза, мында полча Миннац, иди тіпче. Миннац паза амох пу форумны идерге хабас пирген піске Госкомитет по молодёжи. Аның ахчазы полған, иди тіпче. Я, ахча полған, піс албағабыс, 50 муң утпағабыс, я, вот, ну, вот, хайди же, Ну, грант, анда грант, грант, оңдайлары, я, пар, хайди, я, да, я. И вот итпағабыс андағ вот нимелерді. Че. Вот. Ну, тус кӧмес полған, им ол чоохтирға, я. Вот, ну, им ол полған, піс ит салғабыс, и чыыбағабыс ол чииттерні. Ам сурығ, сағаа кӧңніңе кірче бе пу прай хайди иртчеткен нимелер чізе, вот, синің чӱреңе хайдағ ам? Ну, конечно, хайди чоохтирға, кӧп им ол кирек. И тоғын саларға яхсы арах, піс пастағы хатап иртібіс, я, ну, пастағы хатап иртібіс, да? Кураторлар уғаа яхсы, ну, организаторлар хабас турлар, ит турлар. Олар, піс же тоғынтып парчабыс, пістің позыбыстың тоғыс пар. Но олар аннаға кӧрбин, я, харас турлар, ит турлар, тоғын турлар. Вот, пілбинчем, мында килібіскеннер, и піс, хазиилары даже тоғыстаң сурынып килібіскеннер. Кӧп оңдайлар пар, я, піс мында вот чарых чох. Тың анда ещё хайдағ-да мағаа вот, им ол, дискомфорт, я, хайдағ-да. Мин кӧрдім, что площадкалар яхсы тоғын салған, чтобы резолюция полған. Я, пістің хаҷан-да читіспиндір кізілерді, кем ол хабазар, я, вот элементарно, я, читіспиндір. Вот пу сағынаң, конечно, оңдайлар пар. Это и мағаа, конечно, мин хынғам бы, чтобы пасха ниме полған андағ. Пӧзік синімде, но хаҷан син не основной деятельность, я, и паза син, им ол піске пиргеннер кӧп нимес ахча, но харас тутса аны реализовать максимально яхсы. И поғын турған тик, міне. Ну, аннаға кӧре дее, мин кӧрдім, я. Піске главная суть, самая задача. Ладно, пістің анда удур турлар, хайди-хайди, я, вот анда, ну, может, площадкаларда, анда инфраструктура уғаа яхсы нимес. Но иң, им ол пістің хабасчылар, это чыыбыларға андағ активный чииттерні, паза сағыстарны, истіг сағыстарны, яхсы проекттарны, чтобы олар просто реализовывались. То есть итчең кізілерді таап, ол сағыстарны идерге, хайдағ-да мағат идеяларнаң пірігіп аларға. Я, и таныс поларға позынаң. Я, я, я. Пістің чииттер пос-позынаң пілігляннар, таныс полғаннар. Вот даже Игорь Покачаков, Потачаков. Потачаков, ага. Килген, и чоохтап тур, вот, мин хынтым, ну, полтым хабазарға чииттерге, я. Вот андағ хайда полған иди чоохтапсарға. Мында кӧбізі чииттер хыныбысханнар. Вот мин хынтым реализовать, вот, иди, ну, минің анда сағыстар. Хайди ол оларды вдохновил чииттерні. Но кирек вот именно Андрей Серафимович Асочаков идӧк килібіскен, чоохтап пирген по позының бизнес. Ол кӧп тадар чонға ит тур. Вот піс кӧрдібіс, килібіскен, ӱлеспеен позының опыттаң. И піс вот паза уғаа ӱгреністік, что Костяков Александрның іҷезі-пабазы килібіскеннер. Вот олар, Александр Костяков мында харай салғаннар аны. Вот іҷезі-пабазы кӧріп салғаннар, что пістің андағ курултай пар, чиит пірігізі на. И олардың же оглы тун ит салған, анда идӧк чииттер киліп полғаннар. И вот олар изенібіскеннер, чоохтапсханнар, вот піс хынтыбыс сірерге, ну, тӱкті пирібізерге, чтобы сірер пағазар, тун ит салған позының киректерін, позының пӧгіннерін ол ит салған. А пістің амох пасха пӧгіннер. Пасха тус амох, пасха чурт, паза пасха пӧгіннер. И ол пӧгіннерді піске кирек идерге. Конечно, вот хаҷан андағ кізілер чоохтап турлар, уғаа ӱгреністік, а пасха сағынаң уғаа улуғ ответственность. Піс оңарылдыбыс, что піске вот кізілер изен турлар, я, улуғлар, истіг сағыстар чоохтап турлар. И піс хынтыбыс олар пу сағыстарны чуртха идерге и харазарға, как минимум, вот, ну, ит саларға иди, хайди, вот, им ол піс сағынтып сағыстарны ит саларға. Андағ иди. Че, мында нинҷе кізі араласча прай пу форумда чізе, чииттердең? Чииттердең 131 кізі аралас парған. Хайди сірер аны оларды тапхазар, олар постары письмолар сірерге пасханнар ба, хайдаң тілезер оларны? Піс интернетте чоохтаабыс, я, чтобы пістің андағ полар форум. Интернетте паза Госкомитет по молодёжи піске хабасхан ол чииттерде. Ну и тик піс сығаратлаабыс таныстарға, чоохтағлаабыс. Ну, мин, иң ол мағаа ӱгреністіг, кӧбізі, мин піле чоғым, наа чииттер килібіскен. Танымас кізілер килчелер, я, кемзің син, я. Я, уғаа яхсы. Хайзылары, вот, піс чоохтаабыс, тадар кӧгенектіг кирек килерге. Ну, пӱӱн амох мин тадар кӧгенектіг нимес, кізі пістің пасчылар полған, тадар кӧгенектіг. И килібіскеннер ырах чирлердең, оларның тадар кӧгенектер пар. Прайзының чииттердең. Позының. Вот хайди ӱгреністіг. Амох пу туста пасчылар позының кӧгенектер полтыр, ачыртырлар. Вот, ну, пасчылар нимес полтыр, но всё равно пар андағ чиит. Піди, ну, улуғ алғыс. Че, алғыс ползын, Айла, сағаа. Ютубта, ютубта кӧр поларзың. Че, давай.